ده колма серия ой почва Рамзамат. Первое поручение ухитин срок шу ой столица. Пятый район ой президент страны Царох. Делал там своя проблема. Шумада шай еще условия белой ой больше делал там бандош так. Ой бача беркат бандош. Ну район волоче на харал те волоче на царок на тие шола. Харала район хармох бандош разлуш талочку. Первая линия шон магарой. Дахветтен второй линии штагот еще дал мула. Тхайндалуш на остал масуалушен. Дагерто угардок на остал что нолвоца ярдок цаму что нолву ешта гуатца служба яца адаваца ой бол бичанна кеца проблемы шум дацкоин. Второй линии ой у Кабулу арбу ши между 38 дом до второй линии. На сегодняшний день ой монолитный был, основной почти 90% чак дурду. Почти ахи под система ушат цаци лулукнаш ушдагай тош восун ушдагай тош под систем шеш цуда фасад айвош бабу без. Шавана делбен там цоко белwa больше вот фасад из-за хайцул что несмотря санкции шла дома шумасара шашат элеца دوش وقرا عصون تيردون دا ويرزي دو يربول بير بول دلت بابو كوي شناغن تنو خزمتي كرو عمتي كرو انزي بيرو ليني ملخزو والخزين دعوتي نبتو تندر اسمالر دلور دويتي بوش عشنيخ كناخ ويباتشو إدلوي وينغويت شايق أسلوي وينياين ويبول بيچاندر دوي تندر اتس أسلويش سي ويدا دويتش ويخيتين الأسروش خاخا دول ديس كويتو دا يعني سو مثلا بعياد الأمم تاع أمريكاني يوج غوش وقيتش دول شو حاجة غوش وسترو كنترول وتاني سو مثلا كل صوتش من الجميع بقول بيا واش قال بعياد وزبائش تاع مناليت بيلاش تاع مصر بيشتو باركين إمنا فساد نجاست باركين شيشو قديم باركين شو تاع دوجو وقت زدائش تاع شايف ده شيء تسويل هوش لبوا بيشكو السودان ده فساد بيلداليو أما السودان ده فساد تشكش بيجاتش بيلداليو لو كان سأبريل باركينج тоже وقت задачу от паркинг что больше будет что мы васок чакрори он да чего тебе все эти еще плюс этому еще бабусу что ютун потает уже кетчу что белаш без что вот сега максимально давай то что делаешь тогда что не пойдет до лучше да больше что Ну, мы говорим, да, лето было масса.